Ингир ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзлени Медина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Къарачайны джангырыу кюнюне атаб, республиканы Джамагъат палатасында джыйылыу болду. Ары джамагъат-политика къуллукъчула эмда журналистле келген эдиле. Энди Къарачай шахарны Ленин атлы проспекти бла ётсенг, бир сейир затны кёрюрге боллукъса: джарыкъ чакъгъан сакура терекле кёз алдарыкъдыла. Ставрополь крайда «Алан» атлы джамагъат бирлешини кючю бла энди Эльбрусский посёлокну къаты бла ётгенле кёгет терекледен сыйланыргъа боллукъдула. Къарачай-Черкес Республиканы 100 джыллыгъына аталыб, Уруб районда эркин тутушдан бютеу Эресей арасы эришиуле бардырылдыла. Бу эмда башха джангылыкъланы юсюнден бу бериуюбюзде. Къарачай миллетни джангырыу кюнюне атаб, Къарачай-Черкес Республиканы Джамагъат палатасында джыйылыу болду. Ары джамагъат къуллукъчула, депутатла, алимле эмда журналистле джыйылгъан эдиле. Мен да чакъырылгъанланы арасында эдим. Джыйылыугъа талай адам къатышхан эди. Джамагъат палатаны тамадасы Ляшова Елена сёзюнде къарачай миллет Орта Азия бла Къазахстанда болгъан джылларында кеслерин джигер джигитча танытыб, не тюрлю ишде да ал сафда атлаб, атларын иги бла айтдыргъандыла. Ата джуртларына къайтханларында да джангырыб, урунууда, илмуда, спортда, культурада уллу джетишимлеге джетгендиле, деди. Миллетни байрам бла да алгъышлады. Джыйылыуда къарачай халкъны реабилитациясын, илму-тинтиу джаны бла ишлерини, экономикасын, ана тилни, литератураны юсюнден дагъыда талай соруугъа къаралды. Гочияланы Борис къарачай миллетни тарихин да эсге тюшюре, къазауатда, урунууда джигитлерибизни юслеринден хапар айтды. Басма бла миллет ишлени министри Кумуков Альберт да республиканы халкъларын байрам бла алгъышлаб, къарачай миллетни юсюнден кёб джылы сёз айтды. Джыйылгъанла эм бек къайгъыргъан соруула уа ана тилни тас болуб баргъаны болду. Филология илмуланы доктору, профессор Къараланы Зухра кёчгюнчюлюкге дери джыллада бир джылгъа 500 окъуу китаб чыгъа эди. Бу сагъатда уа школлада окъургъа китаб джетмейди. Тарихни юсюнден да аз джазылады, деди. Боташланы Сюлеймен да окъуу программа таб джарашдырылыб, ана тилге кёб заман берилмесе, окъуу китабла аслам чыкъмасала, тилле тас боллукъларына ишек джокъду, деди. Къуру устазла тюл, юйде ата-анала да анга уллу эс бёлюрге кереклисин чертди. Журналист Къоркъмазланы Салима да тилибизни школлада сабийлеге кёбюрек окъутургъа кереклисин айтды. Темрезланы Науруз ол башчылыкъ этген комитетни атындан, кесини атындан да бу джыйылыуну къурагъанлагъа джюрек разылыгъын билдириб, керти керекли иш болгъанын чертди. Джаш тёлю бла кюреширге керекди, бош заманларын керексиз затлагъа къатышмазча, деди. Бюгюн иги джыйылыу болду, ашхы джыйылыу болду, магъаналы джыйылыу болду. Быллай джыйылыуланы кёбюрекчик этерге керекди. Миллетни джарсыууну юсюнден да сёлешдик, миллетге керек затланы юсюнден да сёлешдик. Бир-бир адамланы джетишдирелмеген затларын да билдик, билмегенибиз да бар эди. Энди, Аллах айтса, бара баргъанда, терсирек баргъанда тюзете, былай иги адетлерибизни да, намысны да тутуб, шартларыбызны да тутуб, джаш тёлюге керти былай ачыкъ, джарыкъ джол салыргъа, ол иннет бла барыбыз да джыйылгъанбыз. Бюгюн кюнде барыгъызны да алгъышлайма. Аллахха шукур, 65 джыл болду бери юйюбюзге келиб, юйюбюзде орун алыб, уллу, Аллах айтса, джетишимлеге, уллу дараджагъа джетейик деб кюрешебиз да, джолубузда Аллах насыб берсин, игилик берсин, къууанч берсин. Кърал Думаны бешинчи, алтынчы созывына депутаты, техника илмуланы доктору Эриккенланы Ахмат да тилибиз, адетибиз, адебибиз аз-аз къуруй баргъанына къайгъыргъанын билдирди. Джангы басмадан чыкъгъан китабланы юсюнден да хапар айтды. Республиканы окъуу бла илму министерствосуну тамадасыны заместители Шаманланы Шамиль джыйылгъанланы сорууларына джууаб берди эмда мындан ары не этер муратлары болгъаныны юсюнден айтды. Къарачай-Черкес Республиканы басма бла миллет ишлерини министрини биринчи заместители Хубийланы Исламны бу джыйылыуну къуралыуунда уллу юлюшю барды. Ол миллетин бек сюйген, аны джарсыууна керти кёлю бла къайгъыргъан, тили, адети, адеби сакъланса излеген джашланы бири эди. Кесигиз кёргенигизча, Медина, джыйылдыкъ бюгюн къарачай миллетини илму бла къатыш адамлары да, башха джамагъат ишлеге къатышхан адамла да, ма министерствобуз, биз ма бу джыйылыуну хазырладыкъ. 65 джылгъа аталгъан джыйылыу болду. Ол джыллагъа не зат болду, Къарачайны туруму къалайды, адабияты, маданияты, тили, къайдам, экономикасы, аллай затланы юсюнден сёлешинди. Бюгюн кюнде, кесигиз кёргенигизча, сюйгени да кёп миллетибизни, сюймегенлери да чыгъып къалалла. Сора бу кёчгюнчюлюк кюнюбюзге, ноябрны 2-чисине, 3-чюсюне майны бир не джазыу, бир статья чыкъмай къалмайды. Аман бетге чыгъаргъа кюрешиб тургъанла энтда да чыгъалла адамланы ичинде. Ол затланы джууаб берирге керекдиле. Закон джанындан аны бегитирге керекди. Аны хаман айтылады, алай а законда, не Уголовный кодексде, не Административный кодексде ол бегинмегенди. Ол затны юсюнден ма бюгюн айтдыла, аны бегитирге керекди. Алай болмаса, уят бет къалмагъанды адамлада, бу кеслерин къайда да журналистге санагъан, илмучулагъа санагъан. Къарачай миллетни аманлаб, аны бла кеслерине сый табарыкъ излей болурла да, аны табарыкъ тюлдюле. Бир башха миллетге аман айтыб, кесине чыртдан да сыйлы болаллыкъ тюлдю, бир миллет да болаллыкъ тюлдю. Анга бек джюрегибиз къыйналады. Ол затха эс бёлебиз. Аллах айтса, мындан ары да аллай адамланы кеслери джууабларын законну аллында берирле. Кёб зат чыгъады. Кесигиз билгенигизча, миллет къайтыб келгенинден сора да, 90-чы джыллагъа да чыгъыб тургъанла, газетде къалгъанда аманлагъан затла, аман атына айтыб тургъан затла, ол затла тыйылгъан элле бир кесек, алай а ма бусагъатлада да чыгъыб къалалла. Ол затха бек болургъа керекбиз, кесибизни затыбызны, кишини затын алмасакъ да, кесибизни затыбызны бермезге керекбиз биз. Ахырында джыйылгъанланы айтханларына тынгылаб, бегим алдыла. Кемликлени къоратыр джанындан не этерге кереклисин бегитдиле. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Ислам динни ариулугъун, аны кирсизлигин, игилигин сабийлеге билдириу хар бир межгитде да бардырылгъанлай турады. Бу кюнледе Джёгетей Аякъ районну Ара межгитинде ораза тутхан, намаз этерге тырмашхан, ислам динни джолун сайлагъан сабийлеге байрам этдиле. Кёб болмайды Ораза байрам бошалгъанлы. Алай болса да, ораза тутханланы арасында гитчеликден юренирге излеген джаш адамла, сабийле да болгъандыла. Ма аланы къууандырыргъа деб, уллула сабий байрамны къурагъандыла. Межгитни аллында тюрлю-тюрлю учуукъла, сабийле ойнарча оюнчакъла, спорт инвентарла, дагъыда башха затланы келтиргендиле. Башха джерледе быллай затла бла ойнасала, кёб ачха бередиле. Былайда уа хар не да хакъсызды. Джыйылгъан атала бла аналаны аллында межгитни дин къуллукъчулары сёлешдиле. Халкъгъа иман бла, дин бла тынчлыкъда джашаргъа кереклисин теджедиле, эмда бу ишге кеслерини юлюшлерин къошхан джашлагъа саугъала бердиле. Джёгетей Аягъында Ара межгитни имамы Къучетеланы Азамат хаджи быллай ишни этгенлеге кесини уллу разылыгъын билдирди. Ма бу байрамны магъанасын, былай къайда миллетибиз бир кёрсе, бу Ораза байрам, ол байрам болгъанын. Ансы миллет чыгъыб къабырлагъа джылаб, андан алай къайталла. Сора, къайдам, адам энди къабыр чыгъаргъа керек болур, амма алай а бу байрамны барын биз ётдюрюрге керекбиз. Сора, къайдам, байрамны келиб кёрселе, байрам былай, именно муслиманны байрамы болгъанын. Сабийле да, къайдам, кёрюб, келиб кёрселе, къайдам, сабийлеге былай бир, былай тюрлю-тюрлю оюнла хазырлагъанбыз. Къайдам, аны кибик спортивный оюнла хазырлагъанбыз. Хорлагъанлагъа биз саугъала берирбиз, Аллах айтса. Къайдам, бу ишге болушханла да болгъанла, джашла болгъанла, къайдам, къарнашларым, биягъына саугъала бердик алагъа да, Аллах айтса. Муфтийибиз, баш муфтийибиз алагъа бир грамота да берди ол джашлагъа. Именно мынга къыйынлыкъ кирген джашлагъа. Аллах кеси болушсун джанларына. Сабийлеге ифтар байрамны къаллай болгъанын кёргюзген, аланы кеслерин да ары къошхан ишни джашауда уллу магъанасы барды. Аны хар бир элни межгитинде да быллай къууанчла этилселе деб, кёб джаш адамланы джюреклерине ислам динни сингдирирге себеб боллукъ эди. Сётчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда уа рекламабызгъа къарагъыз. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. ни один ребёнок в России не приобрёл ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешёл в нашу школу, кто-то сказал про это, и все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно, и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 100 65 43. Главное бюро медико-социальной экспертизы по Карачаево-Черкесской Республике Министерства труда и социальной защиты Российской Федерации информирует. Уважаемые жители Карачаево-Черкесии, доводим до вашего сведения, что с 1 июля 2022 года вступает в силу постановление правительства Российской Федерации о признании лица инвалидом. Согласно пунктам нового документа, гражданин или его представитель сможет самостоятельно выбрать способ прохождения медико-социальной экспертизы. Очно, с личным присутствием, в том числе с выездом комиссии по месту жительства. Заочно, без личного присутствия. Также гражданин, начиная с момента обращения в медицинскую организацию, будет уведомлён о передаче направления в бюро медико-социальной экспертизы, о поступлении в учреждение медико-социальной экспертизы направления, будет уведомлён о дате и времени проведения медико-социальной экспертизы и, соответственно, о результатах. Таким образом, гражданин, не посещая наше учреждение, будет осведомлён обо всех этапах экспертизы. Обращаться: город Черкесск, переулок Мотодромный, 14. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Къарачай-Черкес кърал университетни аты джылдан джылгъа белгилиден белгили бола барады. Мындан кёб акъылман адам, алимле, илмуланы докторлары чыкъгъандыла. Аны бла да къалмайын, Уллу Ата джурт къазауатны заманында университетден кетген устазла эмда студентле джигитликни юлгюсюн кёргюзтюб, джанларын, къанларын аямай, джау бла сермешгендиле. Бюгюн ол джигитлени эсге тюшюре, стендле салыб, 130 сакура терек да орнатхандыла. Энди Къарачай шахарны Ленина проспекти бла ётсенг, бир сейир затны кёрюрге боллукъса, джарыкъ чакъгъан сакура терекле кёз алдайдыла. Уллу Ата джурт къазауатда университетден кетген студентле бла устазланы атларын мында ишлегенле, окъугъанла да тинтиб, атлары ёмюрге къалырча стендле этиб салгъандыла. Аны бла да къалмайын, 130 сакура терекни университетни бурууну аллы бла орнатхандыла. Къарачай шахарны болджаллы мэри Орусланы Марат университетни, аны башчысыны ишине мийик багъа бере сёлешди. Аллеяны юсюнден айтсакъ, аны ачылгъаны къуру университет бла къалмайын, Къарачай шахаргъа да, республикагъа да уллу магъанасы болгъан ишди. Нек десегиз, былайда болгъан атланы биз унутмазгъа керекбиз. Биз талай адам болуб, тарих факультетини студентлери бла бу ишге юлюш къошханбыз. Университетни архивинде Ата джурт къазауатында болгъан устазланы, университетни ишчилерини юслеринден информация джыйгъанбыз. Мен бек къууанама бу ишге юлюш къошханыма. Ол да кёб джыллагъа къаллыкъ бир ишди. Бюгюн факультетибиз бла сакура терек да орнатханбыз. Ол да шахарыбызны, республикабызны эсинде кёб джыллагъа къаллыкъ бир ишди. Былайда эртделеден бери ишлеген устазла университетни тарихин, къалай къуралгъанын эсге тюшюрдюле, кёп хапар да айтдыла. Джарыкъ байрамгъа келген къонакъла Эресейни окъуу бла илму министерствосуну эмда Эресейни джаш адамларыны бирлешиулерини членлери джыйылгъанлагъа кёп джылы сёз айтдыла. Университетни ректору, уллу иш сынамы болгъан адам Ёзденланы Таусолтан шахар бла университетни джашаулары бир-биринден айырылмай келеди, мындан ары да алай болур деп ышанабыз, деди. Бусагъатда биз Къарачай-Черкес кърал университетде къуру окъуу, билим борчларын тындыргъандан сора да излем ишле да бардырабыз. Аны тышында бизни баш борчубузну бири ёсюп келген джаш тёлюню тюз джолгъа салгъан, аланы ариу халиге юретген, ол да бек керекли джумушха санайбыз. Алайды да, артыкъсыз да бек, артыкъсыз да бек джаш тёлюню тюз халиге юретген заманда эркиши сабийлени бютюн да бек керти миллетин сюерге, къралын сюерге, ата джуртун керек болса къолуна сауут алып, джаугъа къаджау турургъа хазыр этерге, ол да бизни бир борчубузду. Бизни тарихибизде кёп адам, кёп адам бизде устазла болуп ишлегенле университетден, ала ата джурт къазауатда уллу джигитлик этгенлерин билейик, алай а бу деп атларын, тукъумларын белгили тюл элле. Быйыл студентледен, тарих бла кюрешген талай студентледен, алагъа да устазла да болушуп, архивлеге кирип, иги кесек иш да баджарып, биз бусагъатха дери билмеген, атлары унутула башлап тургъан бизни устазларыбызны, былайда университетде ишлегенлени атларын ачыкълап, ма былайгъа суратларын салып, къысха хапарчыкъла да джазып, кимле болгъанларын алай этгенбиз. Кёп адам керти уллу джигитликле этип, биринчи устазлыкъ джолун сайлап тургъанла, керек болгъанында барып, кеслерин, не джанларын, не къанларын аямайын, кёбюсю къазауатда ёлгендиле, бир-бирле къайтып келип да, кеслерини урунуу джолларында да уллу джигитликле этип, алай джашагъанла. Аланы джашау джоллары да бизге бек ариу юлгюдю. Ахырында джыйылгъанла сакура тереклени орнатдыла. Аланы алыргъа университетде ишлегенле, шахарчыла болушханларын да билдирдиле. Бу керекли ишни ызы къалын болсун, бизни сюйген университетибиз а джашасын, джашнасын. Дженкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, Герикуланы Аслан, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Къарачай миллетни джангырыу кюнюне аталып, республикада кёп тюрлю иш бардырылгъанды. Хоншу Ставрополь крайда къуралгъан «Алан» бирлеш да ол ишледен бир джанында къалмагъанды. Толуракъ бу репортажыбызда. Ставрополь крайда кёп къарачайлы джашайды. Окъургъа баргъанланы санлары да аз тюлдю. Ол себепден анда «Алан» атлы бирлешге кёп адам джюрюйдю. Хар ыйыкъ сайын дегенча джыйылыула, джарыкълыкъ, болушлукъ ишле бардырылгъанлай турадыла. Къарачай миллетни кёчгюнчюлюкден къайтханына 65 джыллыгъына атап, Къарачай ёзенни Эльбрусский посёлогунда 65 кёгет терек орнатдыла. Ол иш байрам халда ётдю. Ставропольдан бирлешни тамадасы Гочияланы Исмаил бла кёп адам келген эдиле. Анда окъугъан студентле талпып къошулдула бу ишге. Бизни республикадан да депутатла, джамагъат-политика къуллукъчула, Къарачай-Черкес кърал университетини тамадалары, студентлери, Дружба элни апендилери, Эльбрусский посёлокда джашагъанла, дагъыда башхала къошулгъан эдиле. Ма бу джол бла, ма бу джол бла, былайда биз сюелип тургъан джол бла 43-чю джыл 15 000 адам студебеккерлеге сыйынып, алай ашырылгъанды ары. Андан сора 13 джылдан 57-чи джыл ызына келгенлери 3000 адам да болмагъанды. 3000 адам да келмегенди бери. Алай а келгенле, сау болсунла анда къалгъанларыбыз. Сау болсунла андан, аладан алып келген бизге сыйны, намысны, миллетибизни тарихини тамырларын алып келип бизге бергенле, ма былайда олтуруп тургъан къартларыбыз сау болсунла, ала миллетибизни не иги ашхы затлары бар эсе, аланы къум тюзледе къоюп олтурмайын, кёбюсю анда къалсала да къартларыбыз, бери алып келип бизге осуят этгенле да, биз аланы осуятларын толусу бла толтуруп, мындан ары ёсюп келген джаш тёлюге берирге баш борчубузду. Аны, Аллах айтса, ма бу сыйлы тауларыбызгъа, сыйлы джерибизге, сыйлы Къобаныбызгъа, аланы сыйларына, къартларыбызны сыйларына тыйыншлы болуп, мындан ары ол борчну тындырыргъа уллу джууаплыбыз да, Аллахдан тилейбиз бизге ол джууапны толусу бла толтурургъа. Анда къалгъанларыбызны да Аллах сюйюп-сюймей, билип-билмей этген гюнахларын кечсин, джаханим отундан сакъласын, джандетге джол буюрсун. Къартларыбызгъа Аллах саулукъ, эсенлик насыб берсин, узакъ къууанч ёмюр берсин. Бу иги ашха аламат этген джумушну адамлагъа да Аллах къуру да къууанч, къуру да ашхылыкъ, къуру да игилик буюрсун. Ставрополь шахарда джашагъан, ишлеген джыллары уллайгъанла джаш тёлюню миллетлерин сюерге, адетге, адебге юретгенлей, тарихибизни юсюнден хапар айтханлай турадыла. Бюгюн да джаш адамланы биргелерине алыб келиб, сюргюнню юсюнден хапар да айтдыла. Бу джыйылыугъа 30 сабий келгенди Ставрополь шахардан. Бу идея кеслери да, аланы идеяларыды. Бюгюн старейшиналарыбыз да бар. Биринчи ненча этериксе алгъа да билмей, сагъыш эте келдик, 20 дедик, 30 дедик, 50 дедик, 100 дедик, сагъыш эте келдик да, сора эсибизге келди, быйыл 65 джыл болады кёчгюнлюкден къайтханнга. Сора къарачай миллетге да алай болады, малкъар миллетге да алай болады. А биз ишибизде хаман къарачай миллет бла малкъар миллетни айырмайбыз да, къарачай-малкъар миллет деб сёлешебиз. Сора бюгюннгю кюнде къарачай-малкъар миллетни кёчгюнлюкден къайтханына 65 джыл болгъанда, 65 терек салабыз дедик да, ма былайгъа Эльбрусский деген элге келгенбиз. Сора бир иги татлы къарачай шорпачыкъ да этебиз. Терекле да салабыз, джолда къартларыбыз келе туралла. Сёз барды да Къарачайда, къартны бурнун сюрт да, оноугъа тут деб. Сора къартланы сыйын кёрмесек, джаш тёлюден магъана болмай къаллыкъды. Терек орнатхан бла къалмайын, ол кюн адетдеча къарачай шорпа бишириб, тузлугъун, сусабын да джарашдырыб, джыйылгъанланы сыйладыла. Бери келген джаш адамланы ол кёб джыллагъа эслеринде къаллыгъына ишек да джокъду. Мероприятие магъаналы, къарачай шорпабызны этебиз да, къарачай адетибиз бла къарачай шорпагъа хаманда да къарачай тузлугъубуз барады. Къарачай тузлугъу этебиз, айран, пурч, туз, ну, анга да сарсмакъчыкъ къошабыз. И къарачай сусабыбызны да этебиз. Болгъан тынчды, болгъаныбыз барды, келтиргенбиз. Аллах айтса, татыуу да татлы боллукъду, къарачай шорпабызгъа къошуп ичерге. Сау кюнню узагъына Эльбрусский посёлокда джыргъа тепсеуге бёлениб турду. Тереклени орнатхандан сора не чурумла этилгенини белгисин салдыла. Энди, Аллах айтса, бир талай замандан джолда ётгенле, къонакъла бу терекледен алыб кёгет ашагъан заманда къарачай миллетни джангырыу кюнюн эсге тюшюрюрле, бу тереклени салгъанлагъа да разылыкъларын билдирирле. Джанкёзланы Медина, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай-Ёзен. Кёб болмай Басманы юйюнде бир джарыкъ байрам болду. Ол белгили поэтибиз Ёзденланы Альбертни джангы китабы чыкъгъанына аталгъан эди. Толуракъ бу сюжетибизде. Къарачай-Черкес Басма юйюню ичи къонакъдан толуду. Ала белгили поэтибиз Ёзденланы Альберт бла Шхай Котейни джангы китабларыны басмадан чыкъгъанын белгилерге деб джыйылгъан элле. Басма юйюню тамадасы Боюнсузланы Роза айтханнга кёре, бу сагъатда республикада джашагъан беш миллетни орус, къарачай, черкес, абаза эмда ногъай тилледе чыгъарабыз китабларын, деди. Джыйылгъанла джазылгъан китабланы сюздюле, аланы авторларына да кёб джылы сёз айтдыла. Ёзденланы Альбертни кёб китабы барды, кёб китабын окъугъанбыз. Бу да алтын хазнабыз болуб, бир китаб болуб къошулду. Альбертни танымагъан киши да джокъду Малкъарда, Къарачайда, андан тышында да. Аны чыгъармачылыгъын джаратмагъан, аны сюймеген, аны джырларын джырламагъан киши да джокъду. Аны бла бир ёмюрде джашаб, аны китабларын окъургъа мадарыбыз болгъанын, аны кеси бла шагъырей болуб, кеси бла акъыллы оюмуна, акъыллы сёзюне тынгыларгъа хыйсабыбыз болгъаны, ол бек уллу насыбды. Бусагъатда тилибизни болуму, хыйсабы къарыусуз болгъаны, ёсюб келген джаш тёлю тилни къарыусуз билгенлери, ол хакъды. Ол себебден ма быллай китабла Альбертча джазгъан адамларыбыз ала боллукъдула ол тёлюлеге ана тилни сюйдюрлюк да, билдирлик да. Мен бек ышанама, Альбертни къалгъан чыгъармаларыча, бу чыгъармалары да бек тыйыншлы чыгъарма болгъанды. Сора бек ышанама, ёсюб келген тёлюле аны аллыкъла, окъурукъла деб. Ёзденланы Альбертни назмуларын, хапарларын окъуб башласанг, ахырына джетгинчи тынгы табмайса. Джангы китабы да алайды. Мында джашагъанла кесибизни республикада джазгъан авторланы китабларын сюйюб окъуйдула. Ол себебден энтда кёб китаб чыгъарыр муратлары барды Басманы юйюнде. Аллах айтса, кёб турмай аланы юсюнден да хапар айтырбыз. Джанкёзланы Медина, Къаракетланы Мадина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Къарачай-Черкес Республиканы къуралгъаныны 100 джыллыгъына аталыб, Уруб районну Приградный станциясында эркин тутушдан бютеу Эресей арасы эришиуле ётдюле. Ол тутушха къараргъа сыйлы къонакъла, миллетибизни аллында тургъан адамла, олимпиаданы хорлагъанла эмда Халкёчланы Зумрат да баргъанды. Хар джыл сайын да Уруб районну Приградный станциясында белгили адамланы да чакъырыб, эришиуле бардырадыла. Ма бу джолда быллай халлы чемпионат республиканы 100 джыллыгъына аталыб ётдю. Бу ишге башламчылыкъ «Единая Россия» деген партияны джергили бёлюмю башчылыкъ этгенди. Бу ишге Уруб районну башчысы Боташланы Азрет-Али джыл сайын да спорт эришиулеге тыйыншлы эс бёлгенлей турады. Бу джолда ол адетге кертилигин танытханды. Хар этген сайын джаш тёлю тренировкагъа кёб джарашыб къалады. Хар соревнование этген сайын кёбден кёб адам, кёбден кёб джаш ма быллай борьбагъа къошулуб къалады. Ма бу 15-чи джыл ачылгъанды ма бу физкультурно-оздоровительный комплекс. Мандан бери 7 джыл болады. 7 джылны ичине кёб тюрлю мероприятияла болгъанла. Аллах айтса, мындан ары да барлыкъды хар джыл сайын, потому что бизни графикге включить этгенле Министерство России. Эришиулени ачардан алгъа спортчуланы алларында Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну председателини биринчи заместители Чыккуланы Хызыр, парламентни депутатлары эмда кёб сыйлы къонакъла сёлешдиле. Бюгюн этилген тутушуу, Эресейни масштабында этилген мастерский турнирди. Ол бек уллу, престижный. Бюгюн былайгъа келген къонакъла, бек уллу олимпийский чемпионла келиб туралла. Сидаков Заур, Уккуев Заур келген. Андан сора таулу къарнашыбыз Мусакаев Исмаил келген. Турнирни игилиги олду, 100 джыл болгъанына республикабызгъа аталыб соревнование этиледи да, миллетлени биригиб джашагъаны былайда белгили болады. Барын да бир-бирлерине джарыкъ бетден, джарыкъ кёлден сёлешгенлеринден ангылайбыз аны. Аны айтхан тамаданы кючю бла бу уллу мекям, спорт мекям кюрешиуге этилгенди, 16-чы джыл ачылгъан эди. Атын да Родина деб аталгъан эди да, уллу Родина, кичче Родина да, бары да мында магъанасында аталгъан эди да, Аллах болгъан миллетлени да биригиб, бюгюн ариу джашагъанча, узакъ ёмюрлени джашар насыбын Аллах берсин. Ма быллай эришиуледен башланадыла уллу джетишимле сабийледе. Бюгюн кюннге быллай эришиулени магъаналары уллуду. Кесим эсиме тюшеди, бу эришиулеге къарасам, сора ол кесиме ётген затны айтсам, биринчи кереден хорларгъа да боллукъду, хорлатыргъа да боллукъду. Джаш тёлюге тилерим, былай тутхан ишлерин ахырына дери джетдириб, Аллах айтса, ол тырмашханны ызы да иги болады, къалын болады. Бюгюн кюннге бизге былай кючлю, иманлы, саулукълу джаш тёлю керекди да, аны бла, Аллах айтса, барысына да айтырым. Кюрешигиз спорт бла, къаллай спорт болса да, иги болмаса, аман боллукъ тюлдю. Тамбла кюннге не тюрлю джаны бла да джарагъан этерикди. Эришиуле мийик дараджада бардырылгъанларына келген къонакъла шагъатлыкъ этгендиле. Спортчуланы ичлеринде олимпия чемпионла, дуниягъа атлары белгили спортчу джашла да бар эдиле. Алагъа грамотала эмда сыйлы саугъала бердиле. Спортну айныууна уллу эс бёлген тренер Хубийланы Ахматха Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу тренер деген атны бердиле. Бек къууандым, башым кёкге джетген чакълы бир болду. Сабийле бла кюрешиб, кече-кюн демегенлей, сабийле бла кюрешиб, къайдам, ала тюз джолда джюрюсюнле деб, аланы тюз джолгъа салыргъа кюрешиб этген джумушубузгъа бизни республиканы башчысы Темрезланы Рашид Борисбиевич аллай саугъа этгенине бек уллу разы болдукъ. Аллах кючюн, къарыуун кёб этсин аны. Бу эришиуледе биринчи оруннга чыкъгъанлагъа спортну устасы деген ат берилгени да бегитеди эришиулени тамам мийик дараджада бардырылгъанларына. Эресейни кёб джеринден келген командаладан сабийле кеслерини кючлерин кёргюздюле. Мында хорламлы болгъанла махтау грамотала бла саугъалагъа ие болдула. Халкёчланы Зумрат, Бердиланы Расул, Уруб районундан джангылыкъла. Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн орта тергеу бла Къарачай-Черкес Республикада 18-23 градус джылыу барды. Кечесинде андан сууукъду, 6-8 градусха дери тюшеди. Таулада кюнле джауунлудула, кюндюз 17-19 градус джылы бола эсе, кечесинде 7-8 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда тамбла къысха джауунла боллукъдула, кюндюз 23-24 градусха дери джылынныкъды. Кече 7-9 градусха дери тюшерикди. Хауа джылыннганы себебли таулада кюртле юзюлюрге боллукъдула. Солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.